بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلوات الله وسلامه على نبينا الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة والدين الأحبة والإخوان في الله أحييكم بالتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله سبحانه كما والله يا ربي Allah ki kan wuro khir ni ngoda udah dangani ngani Allah kan da nya gilli yam nga ko binu ga jigran kuti bakkar allah subhanahu wa ta'ala Allah antu ko husro binu ga sabu allahi galla husin nabarni aga nya sabu e ya ganyan gan qata en kitay dunan biren du ila kharandi ko binu ga nanti itang gan bakar bakkar allah subhanahu wa ta'ala nya gan qata nga ti ولا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون الله أن توكه كن جبانا والله نيغانا كيسينا خيفارين كماري كونو لهو غطو كدا كلينا من ماري مو الله سوى تعالى هماري من نغانا كانو اللي الله نغانا كان ينا سوابو نغا أنغان دو الله كتو نغا أنغان الله سوى تعالى anga du tanga na allah sutra nyanga kata nyinga so kenya sabu danga ni mari mo na fa indi qur'ana aga aya nun to kini me aya nu bunu ga kanun den da barni ga awa haramare menga aga an kanun ni kata mananjike lo allah subhanahu wa ta'ala hinne anga ken kita qur'ana qur'ana to qur'ana danga sura suro yi kara. manana ayyana wura mahar la'ayya bayanin na rundunan ladin ya ngasin kuhin likitan kobe ga awa tsirinkanon da ni arohoto ga awa jikin kaha a haƙe lonacin domin nga kawai kamalin gaddar ne ya gatini ina rabakalar shadidul-eƙab wa ina holagha-furu-rahim a nan te kamalin ba-ike an yanga-nkatan hinna a haƙ

أنا كنيغا أن الله سبحانه وتعالى قال كما نغتي ولا يأسم من رحمة الله إلا القوم إلا إلا القوم الكافرون أن تغم غتي الله سبحانه وتعالى أو نمان قدي نتي قل عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا تنكم من بن دانغني كوبنو غرا أو كم براندانغي عند باري ميغرا كوبرون عند يرا جلوبن قول <سؤال> نبالي إما غادي كده كتيبة كارلا سطران مانا الله رين أن يمبانا يا الله جنوبنا جسو يمبانا كمان يكينا يمبانا أن يهيننا كندي منو لون كورانا كي أنا فايندي كما ينا أوا أوهي أن نبني مونك كونو كانوا يدعوننا رغبا ورهبا رغبا يعني رجاء ورهبا يعني خوفا أنتي الله كموان للمينمو نيكال هالاتي يوكا مانيكي غيلي او رغبا ايغا الله صلاة تنجيكي يجيكي كم باتيغ والله قلي غادي او رغبا كنين قاغي يو الله سبحانه، تلا يو الله صلاة تلا نيغانا كنين الله نيغانا اني اي تنغا اي كنون تهينونا كنين امنا عيشة رضي الله عنها على كوين انتي فارينا صلى الله عليه وسلم اريق قرمون دي دوان كين كنين كدوان ني بوغار اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم اللهم إني أسألك من الخير من خير ما سألك عبدك ونبيك وأعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل وأسألك أن تجعل كل, ما قضاء, كل قضاء قضيته لي خيرا رواه ابن ماجه وصححه الألباني في صحيح سنة ابن ماجه أمنا عائشة رضي الله عنها أتي فارنة صلى الله عليه وسلم أريد تقول لك أريد قرأون دونك الله أفو

nga tanga i murni baka tanga mure nyala nga baka ho brenda manchu ya aho je ara ho hagatila kutunte nga ra kebe tadi aro nga nta kebe tadi nga ti ya nga wa gana kheri nga kheri su an komenda nga nabi nyime nga rantri ndika nga tanga mure nyala ta nga baka ho bre sui an komendo an nabi nyi murenya tangay muri nyabaka kempo bremawa antie allah nke wanya na arjanai

anna ke ngara kutu nyinda ngani khairiya ke hai farin duwa ngenye sallallahu alaihi wasallam agara tuundi agara kharamundi o omai mai mu'minu mai aisha radhiyallahu anha khairi ngani ho ho suya ho gani khairiya aralla nyaga kinga aralla nyaga kinga kinga jikinga awakil lunu sren chondo mendi a kenga ka kitne jik sre bega allah subhanahu wa ta'ala jiki kenya na ke tuwa ngenye barni wa kadhalika ratangay murenya baka hubrenda manchuya aho chintenda hora kutunde ara tanga mure nyabaka kesuga iga kibetu ara iga nta kibetu serebe ga kanna aho hubrenga aga gilla la ikenya allah nyaga na kigai walla nyaga allah ga nuraga na tanga mure nya na tanga mure nya na baka imbenga na allah subhanahu wa taala nyaga yar jannan kanga allah ganda arjan na nyuda adangani allah ga nuraga tanga imbenga aro sababu suga orondini imbenne gelle diga mero golle Uh, rakutun kaha na ra lagar hobi rakutu da gani allah da suna heriya don ku ke suna mani kena kuma ni koni na jike na koni na ti i jike ni allah kan ma fi, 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 fi da ma susu su yi awa farin ka gara hoho muru allah ya gili heri nga a ri jike lori na ta allah su watara ana kenyi dangani. gani farin gara tangai mure nya baka hobure suya a kanu ken kaha yi na ta allah ni tanga baka ken pobure mar mu alhalan nan kawai na kiyabi kuma ganya ko kuwa hubure dabarni.

an cagu an doke nkanen cagu a an gaba an ke ngana gilli man ga allah an tala yanfan da maka allah n'an tubu laga ke ngana sababu an jonu an ga tubi kata allah usman ta rai an ga hubure ke an ga nyangen ta kono ngani an ga hubure sababu nu an ga ladu baka hoga allah ke na an ga baka ke nga a tagalle muru soro buru bi nu i ga kata allah kutu ngolo nga an ga baka kunga.

teri wa ke golle halle ko wani ngana ngan jikin ta ken kamma ke gulle halle qarsiya ya ganani anna simmana qarsi ke bai anga bakkan ji bande nuwa anta jikinanti muso walla maga ma walla allah wa husagna abatan di gellan branta ko kedi ka ganani ken jike gano ngani awanya na sababu yan pakle ngata wonu akura zinkina nga kinna kanu yelunan tondo kata golle ke

a la ken ku ni da farin sabon Allah sallallahu alaihi wa sallama gari na Allah ku mai guni a tarakin nan yake ku mai wata nini a ti an na mani da la gado sana a kaman ta adanga ni ah iwa Allah subhanahu wa ta'ala iwa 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 tanna Allah subhanahu wa ta'ala a ti i junubunnga iwa Allah subhanahu wa ta'ala iwa hinne da yan bayan ka jiki farin diku hiliga na sirabe menin sirabe sunomendi Allah antake nka mallagana a kan tanu ni lagara kota allah ta zara ta nagadi a kan kuma kan tan ne mana allah kan do daga kahu allah ku surunga allah kan do jukunni ti gollu mpo tunga aro hinu binu ga allah su hinne nyano daga gani duna kanun do lagara kanun di muminu nga a kan ayi kalla allah su tara mali kanu litini ya mali kan ya muminu nga ya hakilin ta kun dini kafirin ke nyin kaga a kalle nga nanyi rike nga. Malikiya ni miswasati kini yau kai ncaa gudan gani ani mutu kata arjan nai a hakin pai ke an yi kalin tenyani i gana wutu kunkun kan i gada ita gada gana kata kaburo nga a kai nga kalin tenyani a hati ni kadin jondi kadin jondi kadin mu ni kadin mu ni kadin dangin ni kadin dangin di ha kafiri nga gana ya lai ha a ya lai o ya wai la a bure nga koi a bure nga koi a hadu inda gana minna a hadu inda gana minna. Ha? Donc, kungal halanta bana. yal halam tabanu muminun paike akinga duna kanu ko da khan akanu tanyani akanu tanyani a ngira ke gole da bari mallaka nyam bi maga a aji ken kam nan tiga na kara a ihaykata hakata tumay kanye ka kafiri akim maiga kara keta a kem ta bunini malika nu ngarni ina ka saqat run kam ma ke ni yesu tabana har kallin biranga muminun jo nyeso aru kairi nyeso tabana har surubinu ga golli doktorun kanu ndu hurun kanu ku ida kun krosi yal tabana mari malla ganda ni musu wase nyen woda ngani ti arjanay kalle ngane noy brabe alla ganda duna o tampien tampendi duna ke alla ganda la gara nyu da ngani tumenga alla ganda ya gara la gara nyu da gala ngani tumenga nga on allah subhanahu wa ta'ala nyaaga alla gando sur kanda kata ki lempol tlemontenga aga ndo nya tirano ikile ke hotel ngonteng kama wallah subhanahu wa ta'ala nya ngana allah gando nya kubenu ga tire allah subhanahu wa ta'ala ikile tire kama siratul lahi almustaqim صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا والله سبحانه وتعالى الله عندورا قد دنان شرون دي دنان كبه الله قد دنان شرون دي دنا كي, دي. دي. دنا كي او سولا كاتي او سكو خيرينغا كي تنكن دينا غولدي او اكيتريتي كي دناي الله غندولا غران تروندي او ساغينغا كاتا لا غار Allah ganda bire ni wuranga ni jidai khiri susu ko hamman tondi Allah ganda kallau da ni wuranga tumai baka buni da masu susiya Allah ganda junu bunu nyampa Allah gundu junu mu nyampa aho gorenda hubu cinne aho hananda ho lagare aho huntenda ho bangante Allah subhanahu wa ta'ala ganda sura gana su yampa ya rabbi Allah ganda nyampo ru silamu purumaga Allah ganda nyampo saranu maga kumenu ga bire ni aru kumenu ga fatis lamakon kilen kama Allah ga nyampa muminu ya rendu muminu ya igon ma salam ya gonde salam ya rema muminu ya rendu muminu igon ma ho brante ndo ho fre Allah satana wa nyaga na Allah ga nda wa ho ga Allah le Allah nda ken no ndura ngana Allah ga nda ken nyangu dangani ho ga sabu Allah ga yampa no bakku junu bununga Allah ga nda ken ken kilen ko ya Allah ga ndonya tranu itai

ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما اللهم حقق إيماننا، اللهم حقق إيماننا، اللهم حقق إيماننا، اللهم اجعلنا من المفلحين واجعلنا من الفائزين ولا تجعلنا من الخاسرين، سبحانك اللهم بحمدك اشهر الله اله الا انت استغفرك واتوب اليك، اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، اللهم اغفر لنا ما لا نعلم، اللهم لا تؤاخذنا بما نقول واغفر ذنوبنا واصلح عاقبتنا في الامور كلها وصل عاقبتنا في الامور كلها عاقبتنا في الامور كلها سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين